Hai, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia chingni gitalgipa video-na. Niming da·o anga bike dona re·angenga, bajar re·angachim ro pringo. Bajar re·angiming bike iano ra·bae dona aro ia chingni nok sepango. Niming changsana anga bike ra·angjolnade man·aiachim. Niming bike-kode chinga ua uncle aunty-oni nokchi donenga. Niming chingni nokchinade bike ra·na rama dongja aro. Niming da·o bike dona re·angenga. Changsana anga bike ra·ange done re·bana man·aigenchim. Diba chel·a bostu bang·e ra·ba bajarchiko. Uni a·selo bostu ra·bana man·dike niming chel·a uncle-ongni nokde chingni nokona. Indikiming ia ramade sepangaia aro bike doniming saman ra·angnade, bostu ra·angnade mo. Indiba bike-ko chingni nokchina ra·angna rama dongja. Una chinga, aia, neng·a. Uncle aunty-ongni nokchasa bike-kode donenga, niming chinga an·tang nokchide donjaenga aro. Hai, uacha chingni nokde. Nikiming apaldara iarangode gimikan mo. Rama donga chonna, nikiming mande re·nade namaia, ali donga aro. Ali rama, uagita chinga mandede re·enga. Indiba bike-rangkode ra·angna man·ja. Niming da·o bike dona chinga re·angenga, aunty-ongni nokchi. Nikiming ia samosa aro knina sikgipa, kni gisimatgipako am·eda. Uncle una iakoba ra·eming re·angengjok aro telba, petrolba litar 2 am·eda. Nikiming bike-on chipe ra·ba anga petrolkode, extra ra·baja aro. Da·o re·angiming bike-niko tel ong·kadiming donbona nanggen. 200 on·eda. Nikiming haiwa angni jikgipaba re·baenga. Nikiming sakgning re·na niming. Aro nikiming ua aunty-ni abigipara da·sio ba·rarang cholarang ra·ba aro palna niming ua aunty-ongni nokona. Uakoba nijolna niming mo. Aro da·sion ge·sa longpant-de bribaha, nikiming briming aunty-ongni nokchin donenga. Da·o re·e nina mo. Angni jikgipaba nina am·engana. Nikiming aroba dongade donga, half-pant-rangde, nikiming anga nina, da·siode anga sinja, namiba nina man·jajok aro. Bajar re·angani a·selo anga nikiming ta·rak ta·rak niming re·angaijok. Da·o re·ming name gimikko nina mo. Merako cha·enga. Nikiming da·o joljol re·changainajok. Bike-de iaan. Na·simang bike-kode mijalrangba nikangaha mo. Rama namja, usa gatna de. Iya, rama namja. Hari. Hai. Siba sorokde bang·a. Rama namja lakli ripengrang. Kosakchi gatgen ma. Hari kosakchi. Ka·sinsin chalai. Na golpoi re·bora. Maiko golpoi, golpoi. Nibo ripengrang ramaba namja. Local chawal, murgi khan bi bishi di ase to. Bishi khai ase. Aunty uncle ni do·rangde bang·preta. Ia petrol okenga ripengrang. Ia uncle aunty-ong petrol ra·na on·achim ro. Ko okiming donangna, uamangna. Nokobi. Ian 200-nina. Indikiming chingni songrangchide 100-nan man·aiachim. Indikiming iande dam rake ra·a. Bajarchikoba ra·nade man·aiachim anga, indiba buchuma mande palna ra·baengamo. Una ka·saeming, aro niming na·simangba ra·angbo, niming segipa dongja biaba. Segipa dongja kone. Segipa dongja biaba, pali se·anga iakon okiminti nimingmo. Niming okiminti man·anin uamangba palenga. Gongsa gongning man·aninmo. Niming ra·basrangaijok angaba, ge·sa. Indikiming dam rakobamo. Aro baki on·aia, tangka on·na nangja. Nang·ni baskona tangka man·a, ua somoi on·na man·aia aro. Uni a·selo ra·na man·aia. Niming ada nogorsa ra·aia, bakide ra·ja. Tangkade da·si pringon on·aha. Niming da·o re·baeming wa·al so·na menga angni jikoba. Bijak song·naniming. Mijalrangde bijak namja namjani dongachim. Da·alde bajar re·angeming ka·o nangsrangeming wak be·enko ra·basrangjok, wak be·en song·e cha·naniming da·alde. Lauming wak be·enming song·e cha·najok. Indikeming miamingde knalsa cha·gen. Da·alde laumingsa song·e cha·gen. To, ia, sodaoni song·gen kunmo? Sotaoni song·genna, sodaoniming. Indikeming toonide song·jawa. Wak be·ende mitim bang·ani a·selomo, tel bang·ani a·selo, sodaoni song·a nambatamo. Una sodaoni song·na am·enga, lauming cha·nade togen da·alde dakpile ga·sueming. Bajar re·angeming da·alde re·bajok. Da·o matchu kana angaba re·na am·engjok. Matchu kani somoi ong·jok, 4 baji batangpilengaha. Ia nibo ripengrang, da·ode iako na·simangna ga·sueming rake mesokatnajok. Iming iade namjawa. Undisa clean ka·na iarangkomo. Sikongna ka·e mesokbora. Iakon undisa, oh, ganggurangde. Anga matchu kana re·anga joljol den·bajok me·a. Niming ru·utbajok me·a den·ani a·selo antamengaha da·o. Iani buni kambi kambiko ra·na nangaro, cha·na toa iasa. Cha·naba nama. Mai da·o songgenma? Na lauming wak be·enming. Gi, rakgipakode galna nanga, ja·tingkode iade raka. Rakade rakjan ong·ma, chingchide cha·aia, indiba galaijok iakode. Snabi. Pusi. Snabi pusi. Kal·grikenga. Bang·e choni piece ka·jawaro. Niming cha·na namna gitamo chiktongni. Nigon gi dal·a dal·a donaigen ro. Na·simang maike ratamo. Nigi rata cha·na namaro. Cha·naba toman cha·a. Aro nigiming iako nimesogatna. Burj Khalifa-ko. Ia. Ga·su mancha dakpi ratiming. Dubai-ni Burj Khalifa. Ia Burj Khalifa. Iako ratat ia. Name dike ratiming ka·sinete dongen, knalusa, wak be·enming, ga·suiming song·e cha·gen iakode. Wak be·en pura mo? Pura sikjawa. Pura sikjawa. Niming na·simang nika ripengrang, ratakoba mo. Niming video-kode ianon bon·e denajok, andamaba antamengaha da·o. Niming walnamengaha mo andalengaha. Video-kode ianon bon·e denajok. Gimiknan, bye bye.